Ladies and gentlemen, wetin I wan talk today na very important something. E get one girl wey im mama dey sell fufu, fufu 50 naira. Na that fufu na im mother use train am till she become graduate. Na make una read this write up, read this write up now wey dey ground. Read am. For the write up, she say from that fufu wey im dey sell, na im one man meet am, offer her 200,000, make im use train am for school. Na im she reject the 200,000 because the man say im go sleep with am. Na the man come tell am say, na this fufu wey your mother dey sell, 50 naira fufu, na im you wan use go university. Na this 50 naira fufu you wan use train your daughter. See, determination na im be the key. I know say some girls, na the kind offer wey dem go offer, dem go just accept. You no need to do hook up before you make am for life. Eh? Now, this girl now, when she come finish her, during her NYSC, when she don graduate now, dey do NYSC, she wear that khaki, that one na even sweet me pass. She wear the khaki, that NYSC uniform, come salute her mother. Make I no even talk too much. Make una watch the video. Yeah, follow me. Pressure. Three happy shares to Mama Chi of Special Fufu, Mrs. Cecilia Chinyere Obele. Remove headdress. Catch. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Replace headache. Replace headache. Down. Your Excellency, ma. Wake up. Hey. Thank you. Thank God. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you, ma. God bless you. Thank you, ma. God bless you. For making me to reach this level. God bless you. Thank you, ma. God bless you. God bless you. Thank you, ma. God bless you. In Jesus' name, amen. God bless you. In Jesus' name, amen. God bless you. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Thank you so much, mommy. Thank you so much. I'm forever grateful. Thank you so much. Thank you. God bless you, ma, for me. You live to eat the fruit of your labor in Jesus' name. Now, she dey proud of her mother, and I know say her mother sef go dey proud of her. Now the man now go dey ashamed of himself. He dey offer small girl 200,000, make you sleep with am, then make you train am for university. He wan collect her destiny, eh? 200,000. And I believe say that man now, that man go get wife and family for house o, somewhere. And na those kind man wey be say if dem wan go market, na dem dey go market go buy something wey their wife go cook. Dem no fit give their wife 10,000 naira. But e dey find small small girl wey e go spoil. Now this thing now na lesson to other girls. Say no matter wetin your mama dey do, she fit use am train you. Just dey support her, dey pray for her. Eh? Hook up. Now we get many girls now wey dey do hook up, hook up. In fact, 70, many girls now na hook up dem dey do. Make I no even mention number. But you can live without hook up. Eh? You can become something in life. So no be even fufu, fufu sef big. E get some people na ugu their mother dey sell, dey train them for school. Some na pepper, some na maggi, some na bread. Dem dey sell, dey train their children for school. But as a young girl, abeg, wetin I wan beg you be say make your parents dey proud of you. Make dem dey proud of you. Eh? Make dem dey proud of you. Those big men wey dey offer you money today, make I even shock you. Any big man wey you go lie for im bed today, if he lie for im bed today, he give you 300,000, you no know wetin he don collect from your body. Eh? Your destiny is far better than that 200,000 wey he go give you for 5 minutes enjoyment. Eh? When you don reach 40, 45, things no come dey move well. Na because of the thing wey you don do for the past. Learn from this girl story now. Learn from, make I even leave una, make una watch the video. Make I leave una, make una watch the video, enjoy una sef. Yeah, follow me. Pressure. Three happy shares to Mama Chi of Special Fufu, Mrs. Cecilia Chinyere Obele. Remove headdress. Catch. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Replace headache. Replace headache. Down. Your Excellency, ma. Welcome. Bye. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you, ma. God bless you. Thank you, ma. God bless you. For making me to reach this level. God bless you. Thank you, ma. God bless you. God bless you. Thank you, ma. God bless you. In Jesus' name, amen. God bless you. In Jesus' name, amen. God bless you. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Thank you so much, Mommy. Thank you so much. I'm forever grateful. Thank you so much. Thank you. God bless you, ma, for me. You will live to eat the fruit of your labor in Jesus' name.